En todo el mundo hay muchos periódicos, muchas televisiones, muchas radios, pero la mayoría de personas simplemente pasan cosas de dificultades, ¿verdad? Cosas que nos causan sorpresa. Pero en nuestra revista hay algo que está incluido en otro, en cada página se puede ver la obra de Dios y la calidez de Dios. Cuando empezamos a leer la revista, podemos ver cómo el corazón de las personas cambia y se llena de calidez. Viendo en la época de COVID-19, muchas personas tienen que pasar solas y están también en cuarentena. Hay personas que les gusta estar en cuarentena, hay personas que les gusta. Las personas que les gusta estar solas sin problemas, pero cuando una persona está sola, se siente sola y empieza deprimida. Tiene que conversar y tiene que comunicarse. En ese momento, si esa revista entra, les puedo dar el consuelo. También el corazón permite que pueda encontrar con la razón de Dios. Es por eso que esta revista, espero que todo se pueda compartir en todas las regiones del país. Por eso que nosotros es una buena oportunidad para poder compartir esto. Así que espero que pueda colaborar también por nuestras revistas. Ahora vamos a hacer el tiempo para poder escuchar las alabanzas del coro. Gracias. La primera canción es El Señor del Cielo y la segunda es Mi Espíritu es Bendecido. set free. 'Tis what has been, oh heaven to me, and mid our sorrows and its woe, 'tis heaven, my Jesus, here to know. Oh, hallelujah, yes, 'tis heaven to know my sins forgive. On land or seas, what matters where Jesus is, 'tis heaven there. Oh, hallelujah, yes, 'tis heaven to know my sins forgive. On land or sea, what matters where Jesus is, 'tis heaven there. What matters where on earth we dwell, on mountain top or in the dell, in cottage or on mansion fair, where Jesus is, 'tis heaven there. Oh, hallelujah, yes, 'tis heaven to know my sins forgive. On land or sea, what matters where Jesus is, 'tis heaven there. 그라시아스 찬양을 들으면 Cuando oímos la canción del coro Gracias, sentimos como nos acercamos con el Espíritu ante el Señor. Hace tiempo que no los vemos. Ojalá que rápidamente ellos vuelvan. El pastor Oxupar vendrá para anunciarnos la palabra. Imayna kashankichis? Ah, qankuna kayta suyarispa, watemanta khuskachakuspa, testimonio suyarispa takiykunatapis, chanta coro gracias takirinpis. Chayraykus kusisqa kashanchis, kay cultumanta Tata Dios munakuwanchis, ajina munakuyninta huchanchista pampachaspa. Ajinata uj ñan kicharispa ñawpaqenchispi, noqanchis yuyachakunchis chay Tata Dioswan kusisqa kaspa. Kunan San Mateo librota qhawarisunchis capítulo iskaymantapacha. San Mateo librota mask'arisunchis capítulo iskaymantapacha. San Mateo capítulo iskaymantapacha versículo ujmantapacha ñawirisunchis. Tarinkichisñachu noqa ñawirisaj. Jesús nacikorqa Belén llaqtapi, chaytaq karqa Judea hallp'anpi rey Herodes kamachishaqtin chaypacha inti lawsimuyninmanta yachasapa runas Jerusalenman chayamurqanku. Tapurqankutaq maypitaq kashan judíos reynin nacikuqri kay kayta rikuyku imaraykuchus ch'askan rikuchiwayku inti lawsimuyninpi chayrayku kayman hamuyku payta yupaychanapaq nispa. Rey Herodes chayta uyarispa mancharikorqa hinallataq Jerusalenpi tukuy kaqkunapis chaymantataq tukuy sacerdote Diospa leyninta yachachiqkunamantawan waqyachispa taporqa maypitaq Cristo nacikun karqari nispa. Paykunataq nirqanku Belén Judea llaqtapi imaraykuchus kay hinata profeta qillqasqa. Qanri Belén Judeapi hallp'anta kaq manamin aswan huch'uychu kanki Judaq llaqtan ukhupi qanmanta lluqsinqa uj kamachiq paytaq Israel ayllunta michinqa nispa. Chayta Herodesqa pakayllamanta yachaspa runaspa waqyarqa aswan allin taporqa mayk'aqpunichus chay ch'aska paykunaman rikurisqanta. Chaymanta paykunata kacharqa Belén richiq hap'inayman allintataq yachamuychis chay wawamanta wawanta tarispataq willawaychis noqapis payta yupaychamunaypaq nispa. Chay yachasapa runasqa reypa nisqanta uyarispa riporqanku chanta inti lluqsimuynin niqpi rikurimuq ch'aska ñawpaqinkuta risharqa wawa maypichus kasharqa chaykama chaytawan sayaykorqa. Paykuna chay ch'aska rikuspa maytapuni kusikorqanku. Wasiman yaykuspataq mamanta María mamantawan rikurqanku chaypi qunqurikuspataq wawanta yupaycharqanku chanta q'episninkuman urqhuspa haywarqanku qurita inciensota miratawan. Chanta mosqoypi Dios paykunaman willarqa ama Herodesman kutinankuta chayrayku waq ñanniqta llaqtankuman kutipunarqanku. Yachaysapa runas ripusqankumanta Señorqa angelesman Joseman mosqoypi rikurispa nirqa sayari wawaykita mamantawan pusarikuspa ayqi Egipto llaqtaman chaypitaq qhipakunki noqa ujtawan willasunay kama imaraykuchus Herodesqa wawata mask'ashan payta wañuchinanpaq nispa. José hatariytawantaq wawanta mamanta tutapacha pusarikuspa riporqa Egiptoman. Chaypitaq kamorqa Herodes wañunankama hinataq hunt'akorqa Señor nisqan profeta niqta Egiptomanta churinta waqyarqa nispa. Sut'iyaymanta rich'arimuqtin inti lluqsimun chanta ch'isiyaykuqtin inti yaykupun. Mana kanchu noqanchismanta pillapis llakikuq inti yaykuqtin lluqsimunqachu manachu nispa. Chanta Waladosuypi inti lluqsin chanta uj wawa nisqa mamay inti yakuman yaykupun nispa imatataq ruwasunchis ay mana intita yanapay atisunchischu nispa chanta maman nisqa wawanman ay waway ama waqaychu ay chay yaku ukhupi enanitos kawsanku tukuy ch'isi paykuna ajina llank'aspa chanta ajinamanta intita tanqamunankupa chanta sut'iyamuqtin tukuy kallpawan paykuna tanqamunku intita ajinata lluqsimun inti chanta ajinamanta. Kay planeta Tata Dios ruwasqa chaypi kan ch'isipis p'unchaypis runas ninku ay imaraykutaq Tata Dios ch'isita ruwan noqaman p'unchaylla gustawan chanta Tata Dios ajinata ruwaspa. Chanta tuta p'unchay ajina runajta kawsayninpi kallantaj ch'isipis p'unchaypis. Wakin runas kanku ajina k'ancharej p'unchayna, wakin runasta laqha tuta jina. Chayraykus Tata Dios noqanchiswan kashan, chantapis kallantaj supay noqanchista pantachej. Kawsayninchispi Tata Dios mana bendicionllachu kan, chantapis kan ñak'ariykunapis kallantaj. Astawanpis k'anchaynejta tukuy chay laqhasta wich'uspa chanta intiyaykupun ajinata chanta sumajta samarikuspa mana ch'isi kanman chay, mana ni uj runallapis puñuyatinman chay ajina tukuy pacha ajina llank'aspalla. Astawanpis mana kanchu pillapis ajina phiñakoj ch'isi kasqanmanta. Kawsayninchispi kan ajina wakin kuti kusikuypi, wakin kutipis llakikuypipis sapa runa ajina sapa wata pasajtin ajina ñak'aykunanejta rimarakuspa chanta Tata Dios khuyakuyninta yachakojtinchis tukuy imamanta agradecespa. Chayskay San Mateo capítulo chaypi Jesucristo hamuspa chanta kusisqa tarikuspa. Chanta chay yachaj runa hamuspa Jesucristo chantapis chay pastorcitospis campamanta hamuspa Tata Dios adoraj. Chanta magospis pastorcitospis hamuspallataj. Chantapis Herodespis. Pay Jesús wañuchiyta munaspa soldados kachaspa ajinamanta Jesucristo mask'ajrispa. Chanta kay Tata Dios ñawpaqenpi kawsatinchis kan ch'isi kallanta p'unchaypis. Pitaq tutapi manchachikun? Pitaq manchachikun? Picha picha mana manacha p'unchayamunqachu ajina chay runas ajina manchachikunku. Noqapis wakin runaswan tinkuni ajina ñak'ariypi kashaspa chantapis wakin runaspis kusiypi kashanku. Chanta ñak'ariy ukhupi noqanchis yuyachakunchis Jesucristo nejta chay khuyakuyninta tarispa ajina hatunmanta bendicionninta. Uj p'unchay noqa Esther librota ñawirispa capítulo uj chaypi chanta chaypi rey Asuero fiesta wakichispa. Chanta reina Vasti pay k'achita kaspa noqa ni jayk'aj rijunichu. Ay pay jina warmi k'achita kanchus manachus iglesianchispi. Warmipis k'achito astawanpis manachu jina warmi jinachu karqa. Chanta kay reina Vasti kashaspa. Chanta rey machasqa kashaspa ajina sonqonpi kusisqa kaspa. Chanta reina ancha k'achita kaspa. Pay chanta reinata rijuchiyta munarqa kay kamachiq ñawpaqenpi. Chanta jina kashamuspa kamachiqkunata nispa richis reina Vasti mask'amuychis pay hamuchun vestidunwan coronanwan ajina k'achita kasqanta rijuchikunanpaq nispa. Cheqamanta nispa chay jina jina warmis k'achita kanku chay waj runasman rijuchiyta munanku ichari ari wajkuna rijunanta munanku mana ajina payllachu chayraykus reina. Chanta al fin rey k'achita kasqayta yachan ajina chanta k'achanchakuspa kunan noqa rijuchisaj k'achita kasqayta kusapacha ajinata pay parlanan karqa. Astawanpis mana tukuy runaspata sonqon kikinchu. Chanta reynin reina k'achita kasqanta rijuchisaj nispa. Noqa manapis k'achitachu kani astawanpis. Apamuychis tukuy vestidosta. Ah, imaynataj chujchay kashan, imaynataj uyay kashan. Ah, kunan noqa rijuchikusaj. Astawanpis imachus pasarqa, reina mana riyta munasqachu. Chanta rey suyaspa, suyaspa pay hamunanta astawanpis mana hamurqachu. Mana hamurqachu. Cheqamantapuni, ah, paykuna nispa, arí, señor rey, arí, arí, ajinata. Chanta rey ajina phiñarikuspa. Noqa kani rey, astawanpis mana reina uyarinchu rey parlasqanta, chanta rey simin kicharispa. Chanta reina Vasti, ah, pay noqajta contraypi oqharikun, imatataj noqa ruwayman? Ah, cheqamantapuni kay pachapi mana kanchu. Ah, waj runas ajina contranpi. Chanta reypata ñawpaqenpi tarikunku chayqa. Ah, rey kusisqa kanan tiyan, ajina tukuy imapi sumajmanta kananpaj. Chanta rey phiñasqa kashajtin, tukuy imapis millaypaj kanqa, chanta sirvientes paykuna. Ah, chanta jina mana reina uyarejtin pay phiñasqa tarikuspa. Ay, señor mi rey, ah, tukuy warmis ajina kanku. Ay, noqanchis pura ujyanachis ajinata. Chaymanta rijuspa, ah, rey qhawarejtin cheqamantapuni phiñasqa kasharqa, astawanpis kamachis mana ajinallata qhawayatarankuchu. Chanta ruwayta qallarisqanku imanachus rey kasqan mina chanta nispa, ah, señor rey nispa, mana qanpa ñawpaqellaykipichu pay juchallikun, astawanpis tukuy runas kay pachamanta ñawpaqenpi pay juchallin. Kay reina Vasti reypa nisqanta mana uyarinchu, astawanpis kay tukuy pachapi uyarikonqa chayqa. Tukuy warmis kay pachamanta qhawanqanku. Ah, reinapis mana rirqachu, noqapis mana risaqchu. Chaymanta kay rey, ah, ajinata phiñarikuspa chayraykus, ah, kunan pacha qankuna pay chay reinata tronomanta orqhoychis, astawanpis chanta waj runa, waj warmi chayman yaykunan tiyan. Ajina chaypi pasarqa. Chay p'unchaypi reina, ah, chay tronomanta jurayk'uspa, chanta rey waj reinata ajllaspa. Ah, Ester, pay tata Dios creej pay reina jina ajllasqa karqa. Kaykuna cheqamantapuni, ah, ajina tukuy ch'asqa kaspa, chantapis kayta rijuspa. Ah, chanta nam Amán chay reypata kamachin. Ah, chanta jinata sumajmanta pay llank'ananpaj. Chanta Amán pay kashatin, ah, tukuy runas paypa ñawpaqen, Amán ñawpaqenpi k'umuykukoj kanku. Astawanpis Mardoqueo mana Amanpa ñawpaqenpi k'umuykukojchu, chanta pay phiñakuspa, chanta yachaspa, ah, Mardoqueo pay judeo kasqanta yachaspa. Chanta Amán reypa ñawpaqenman rispa parlaj, ah, kan uj suyu, pay mana uyarinchu nisqaykita. Tukuy pay judiosta. Cheqamantapuni kanman paykuna wañuchinanchis ajinamanta chanta sellaspa reypata anillunwan chanta ajina wañu chanta yachakuspa wañuchinankupaj tukuy chay Israel aylluta. Chanta chay tukuy ayllu waqaspa ayunaspa chanta chay tukuy judiosta wañuchisunchis nispa. Astawanpis chay chamantapuni karqa hina. Cheqamantapuni tata Dios ajllasqa Mardoqueo sobrinanta chanta Mardoqueo yachakuspa judíos urmachisqaña kananku karqa. Chantapis mana karqachu pay reina kananpaj astawanpis Vasti pay karqa chayqa kusisqa tukuyta rikunkuman karqa. Imaraykutaq ajina pasarqa? Tata Dios ñawpamantapacha yachaspa chay hina pasananta chayraykus Esterta kamachispa ajina tukuy judiosta yanapananpaj. Chanta Mardoqueo ajina yuyacharikuspa chanta Vasti mana reyta uyarispa pay kusa kanman karqa ajina hamuspa k'achitu kasqanta riqchispa astawanpis chaypi kasharqa Tata Dios Esterta akllasqa reina kananpaj. Kunan ajinamanta judíos wañuchisqa kananku karqa chanta Mardoqueo imanintaq Esterman? Ari reyman chanta parlamuy judiospaj nispa. Astawanpis Ester imanirqataq? Kay ley kay reinopi pillapis mana rey waqyan chayqa wañunqanku. Noqataq mana rey waqyamuwanchu 30 p'unchayta. Chanta Mardoqueo nispa. Manachus kunanqa rinki chay ch'inllakullanki chayqa judíos may imaynallamantapis paykuna yanapayta tarinqanku astawanpis qan. Ajina reina kanki chayqa kay kunanpaj nispa. Qan ch'inyanki chayqa chayqamantapuni ajina qanta wañuchisunqanku. Pitaq yachan chanta pillapis reina kaspa kunitanpaj. Chanta Ester ñawirispa imatataq sunquypi sientini noqa ñak'ariy nanay llaki. Chanta ajina ñak'ariykuna tiyapajtin manapis tukuy enterota yuyariy atinichu. Ajina sapa kuti ajina ñak'arispa Tata Dios ñanta rijuchiwaspa chanta ajina runastapis wakichispa yanapanawankupaj. Chayraykus ajina chay chayqamantapuni qhipakuspa kawsayniypi chanta noqanchis yuyacharikunchis chay. Ajinata ñawpaqman astawanpis Tata Dios rey ñawpaqenpi takispa los ajina kusisqa kanman karqa ujyaychis ajina kusisqa tarikuspa astawanpis tukuy ajina kusikuypi kanman karqa. Wakin reinas mana imaraykuchus kay pasta ajina karqa. Chanta pay wich'usqa kaspa ajinamanta Ester reina kaspa. Chanta astawanpis Mardoqueo wañuchisqa kanan karqa. Ah, Ester reina kaspa akunitanpaj karqa nispa. Chanta jina runasta kachaspa Ester chayman. Ama yuyachakuychu qan kawsanaykita kay palaciopi kaspapis kunitanpi qan ch'iyakunki chayqa yanapay judiospa mayllamantapis hamunqa astawanpis tataykej wasin qanpis ñak'arinkichis wañuchisqa kankichis pitaq yachan ah qan reina kasqayki chayqa kunitanpaj. Ajina sapa palabras Mardoqueo cheqamantapuni cheqamanta karqa. Ajina cheqamanta karqa. Ah, Ester mana rey ñawpaqenman riymunarqachu astawanpis reyman rispa. Chanta Ester librota ñawirispa cheqamantapuni t'ukurini. Astawanpis ah, rey piwanpis reunionpi kashanman karqa. Ah, chantapis sayk'usqapis puñusqa kashanman karqa, imaynallapis kashanman karqa. Chayqa Ester hamuspa chanta chay palacio mana ni pipis chaypi kashanman karqa, chay wañuchisqa kanman karqa. Chanta Biblia ñawiriqtinchis chayqamantapuni musphanapaq hina. Rey ajina chukusqa kashaspa chanta ñawin qhawarispa punkucha chanta punku kicharikamuspa chanta reyman charikuspa ah pitaq pitaq ah pillapis mana noqa waqya tiyamunqa chay wañunqa ah pitaq punku wisq'aramuspa yaykumushan ajinata mancharikuspa chanta punku qhawarispa chanta ajinata qhawashaspa chanta uchikita uchikitamanta punku wisq'arakamus chanta rey mancharikuspa ajinamanta ah qhawayta qallarispa astawanpis reina karqa. Ah, Vasti ni hamunpis. Chanta Ester ajina sumaj p'achallikuspa chanta reyman hamuspa. Chanta ah, reyman charikuspa chanta cetrota ajinata payman Ah, Jayos chanta pasamuy reina nispa. Imataq tiyapusunki reina Ester? Imatataq mañakuymunanki imaykutaq kayman hamunki nispa. Pillapis kayman hamun chayqa. Ah, hinata pay t'ukurispa. Ah, imatataq reina pasasunki kawsayniykitapis aywaq hina kayman hamunki nispa. Ah, noqa ruwasaq huk banquete wakichisaq qampaq nan nanpaqpis ajinamanta. Ah, rijunchis imaynatachus reina reyman risqa chanta ajinamanta judíos salvasqa kaspa noqanchis yachakunchis chay ah ajinallapis kanman hina chay astawanpis tata Dios yacharqa naman judíos wañuchinanta chanta reina Esterta kachaspa ajinata wakichispa chay cheqantapuni rijuyta atinchis. Noqa mana rejsinichu cheqamantapuni Bibliata, astawanpis qhawariyta qallarini chay, chanta ajina ñak'ariykuna tiyapuwajtin. Chanta noqa chay tukuy imata qhawarini chay Tata Dios yachanña noqa chay tukuy ima ñak'ariykuna pasanayta. Chanta ajina Ester wakichispa ñawpajmantapacha Tata Dios chayta wakichisqa. Chanta ajina ñak'ariy rijuspa uj kuti iskay kuti kinsa kutita. Ajinamanta yuyachakuspa ayqeyta chanta cheqamantapuni. Ah, chay tukuy Tata Dios wakichispa uj kuti iskay kutita. Chanta jina uj tiempo pasajtin, chanta noqapis Deguman rispa. Chay kutipi karqa año nuevo. Chanta suegray Seulmanta jamuspa. Pay yachaspa ñak'ariypi ajina kawsachan tukuy qolqe apamuspa. Chay niyta munan apamuspa tukuy ima tiyapusqanta mana tiyapusqantapis noqaykuman jaywananpaq. Chanta mana qolqeyku kajtin, ah, ajina chanta chay qolqe pasajenpaq chaytapis. Chay ch'isipi noqa puñuq rispa, chaqamantapuni mana puñuy atispa. Chanta noqapis suegrayman napaykuq rispa ñawpaqta. Chanta pay rikuspa, ari noqa mana nimapis tiyapuwanchu. Chaqamantapuni. Ah, chanta pay nispa, imaynatataq aswan ñawpaman kawsanki? Aswanpis noqa evangeliota willaraspa chay kutipi. Ah, chanta noqa nirqani, ah, creespa noqayku kawsasayku nispa. Chanta suegra nispa, ah, kunanqa sapayki kashanki. Astawanpis warmiyki tiyapusonqa, wawasniyki tiyapusonqa, chay imaynatataq ruwanki? Chanta chaqamantapuni wakcha sina kawsaspa, mana ni pipis karqachu yanapaq, chanta ajina sapalla evangelio willaspa, ajina ñak'ariykuna kaspa. Imataq chay kutipi karqa? Chanta noqapis, ah, uj wasiman wajyaspa chaypi evangelio willaspa, chanta noqa chay wasipi puñushaspa. Chanta noqa mediasniy urqhuspa chakiy mayllakunaypaq, uyay mayllakunaypaq, chanta paqarinpi chakiy mayllakuspa astawanpis chakiy yana ch'ijlli kasharqa. Chanta Chanta lloq'e chakilla yayna kasharqa, chanta mancharikuspa mayllaspa. Chanta zapatoypis, ah, ajina jusk'u kasqa ñawpaqemanta chanta chaymanta ch'ijlliyaykuspa. Tata Dios, ama jina kachu, yanapaway ajina zapatos tiyapunawanpaj chanta uj semana pasajtin. Chanta qhochan chaypi kashajtin uj hermano karqa. Chanta kay hermano cuartelman rispa chanta pay oficial kasqa chanta uj carta apachimuspa noqaman. Uj cajapi chanta kay cartatawan. Chanta payman qosqa, payman uj zapatosta regalasqanku. Chanta pay yuyarikuspa noqamanta, ajinamanta uj zapatos apachimuspa noqaman. Astawanpis, ah, chay zapato pay mana yacharqachu chaqmantapuni imayna may chhikanchus kasqanta. Ah, kay chakinpaq hina hinapis kachu nispa chaynoqa carta ñawrispa yuyacharikurqani. Ah, kay zapato chiqamantapuni chakiyman yaykunqa imarayku. Imaraykuchus kay zapato chiqamantapuni mana kay hermanuchu qowan munaynin niqtinchu astawanpis ah, noqa Tata Dios mañakusqay niqta kay chayman pay manapis yachanchu noqa ah, zapato mañakusqayta Tata Dios niqta ajina chanta caja kicharispa chanta zapatos churakuspa chiqamantapuni chiquita chakiypaq karqa. Chanta kay zapatoswan noqa suegraywan tinkukuq rispa. Chanta suegrayman nirqani. Ah, Tata Dios chiqamantapuni noqata riqsiwan. Mashkha makiychus tiyapuwan, mashkha chakiychus tiyapuwan, mashkha cuerpoyuqchus kani. Ah, noqa mañakuni mana camisa y pantalón tiyapuwan chay pay qowan zapatosta, guantesta, mediasta. Noqa mañakuni chay mana tiyapuwajtin. Mana uj latullatachu qowan astawanpis iskayninta qowan astawanpis Tata Dios yachan iskay chakiyuq kasqayta, yachan iskay makiyuq kasqayta. Kunanpis uj cuerpolla tiyapuwan Tata Dios imachus noqa noqapa faltawan chayta qowan. Iskay cuerpoy tiyapuwan cuerpoy tiyapuwanman chayqa iskay qowanman. Kunanpis wawasniypis tiyapun uj iskay chaypis ajinata ajinallatataj qowanman. Ajinata chay ajina examen noqapis pasaspa casarakunaypaj. Astawanpis kay suegra noqaykuwan khuska kashaspa wasipi chanta arroz tukukuspa tukuy imapis tukuy qolqepis tukukapuspa. Chanta noqa chay kutipi ajinata parlaspa chanta tukuy ñak'ariykuna kaspa. Chanta q'ayataj año nuevoña kanan karqa. Chanta paqarin Biblia qhawarispa predicay qallarispa chanta estación chay taykurispa evangelio willaraj. Arí. Mana unaytachu chaynejpi kasharqani ch'usajlla kashaspa. Chanta ajina uj ratituman jina chaynejpi runas junt'aspa chanta tren jamuspa chanta runas trenman wicharispa chanta estación ch'usaj qhepakuspa. Ajina tukuy p'unchay noqa purispa evangelio willaraspa. Chanta ch'isikama noqa mañakuspa tata Dios qolqe qoway mikhuna rantinaypaj astawanpis qowankuwanpis karqa ni pi qowajchu. Chanta ch'isiña kajtin mana ni 10 centavos ni imallapis tiyapuwarqachu. Chanta runaspis mana evangelio uyarimunaspa. Ajina p'achasta p'achallikuspa. Chanta ajina t'inkaspis makinkupi tiyaporqa. Chanta ch'isipi wasiman kutirispa mana pasaje kaspa jina purispa jamuspa. Chanta watijmanta wasiman kutispa chanta chunka horas jina kaspa. Chanta qhaway qallarispa warmiy imaynachus kasharqa. Chanta warmiy sumaj kusisqa kashan chay pay mana ajina ch'inllachu qhepakun. Astawanpis ch'inlla karqa. Chanta suegray warmiy unso ajina tukuy p'unchay paykuna yaraqhaypi kaspa. Chanta noqa tata Dios qhawarispa. Puñusunchis. Mana nima karqachu. Chanta ajina tukuy frazadas churaspa chanta puñuspa. Chunka horasina karqa. Chanta timbre tukaspa wasipi. Chanta qhawarispa uj hermana karqa. Chanta warmiy p'achallikuspa jawaman llojsispa. Chanta invierno chiripi karqa chanta punku wisq'araspa uj horata jina parlaspa. Astawanpis manapis uj horachu karqa pero ajina unayta parlaspa chanta warmiy yaykumuspa chanta uj sobre makinpi apamuspa. Chanta sobre kicharispa $10 jina karqa chanta chaqamantapuni chay qolqe musuqsitu karqa. Chanta chay $10 chay kutipi $1000 jina kunan kutipi ajina karqa. Chanta warmi yaykumuspa chanta ajina chayta parlaspa chanta pay karqa profesora universidadmanta. Chanta ajina q'aya feria kaspa chanta tukuy familia viajaspa. Chanta chay p'unchay ajina chay wata tukukushatin chanta pay tukuy ch'aymunaspa watata tata Dios mañakuspa tukuy p'unchay ajina wasi k'uchunchaspa llimphuchaspa chanta mikhuna mikhuspa chanta punku wisq'aspa chanta ajina mañakuspa. Chanta pay ajina mañakuy qallarispa astawanpis sonqonpi aqan chay qolqeta apay pastor Oxoparman ajinata pay uyarisqa. Chanta pay nispa Ah, kunan noqa mana barrio munaychu, noqa mañakuyllata munani nispa chanta mañakushajtin sonqonpi, ah, chay qolqeta apay pastor Oxoparman. Chanta pay mañakuspa nisqa, Señor, kunan noqa mañakuy munani. Mana noqa pastor wasinta riqsinichu, q'aya sut'aysituta pasaq, chanta watiqmanta mañakuspa. Watiqmanta sonqonpi sapa rato nerqa, ah, chay qolqeta apay, ajinata chanta pay mana mañakuy atisqañachu. Chanta hermana jatarispa, chanta p'achallikuspa, chanta qolqeta sobreman churaspa, ajinata jawaman lloqsisqa. Chanta ñanman lloqsispa, chanta uj hermano chayta pasashasqa. Ah, hermano Ali, imaynataj kashanki? Arí, imaynataj kashanki? Ah, qan riqsinkichu pastor wasinta? Arí, noqa sumaqta riqsini. Ari, huchiway wasinta. Chanta Tata Dios ajina wasiykama chayamunanpaq rijuchisqa. Chaymanta ajinata pay willarqa imatachus qolqe apamusqanta. Chanta ajina waqay qallarispa chayta uyarispa, ay, ancha musphanapaq hina ichari. Chanta chunka horasña pasaqtin, chanta wa ah, warmi ajina, ah, mercadoman rispa punkuta rispa, ah, chanta ajinata mijuspa, mijuspa chaypi kashasqanta. Ay, ajina payta chaypi rijuspa ajina mijushaqta. Chay p'unchay ajina Tata Dios agradecespa. Ajina wakin kutipi Tata Dios qhawas, wakin kutipitaq ay imaraykuta mana qowanchu nispa. Ajina Tata Dios suyaspa noqanchis kunankamapis ashkha phutiykuna pasaspa. Yuyarikuni ni jayk'aj Tata Dios wasanchawanchu, astawanpis sapa kuti yanapaspa. Chanta ñawirispa San Mateo capítulo iskaymanta. Chanta ángel María rijurispa nin, ah, churiyki tiyapusonqa nispa. Ajina Espíritu Santo nejta. Chanta María. Chanta Biblia ñawirispa. Chanta ajina watiqmanta tinkukuspa. Ah, chanta ajina José rijuspa María wisan punkirishaqta. Ajinamanta uj p'unchay María ajinata nispa. María nin, ah, Tata Diospa Espíritu ajinata. Chanta José ajina mana kayta uyariyatispa. Chanta sonqonpi nin, ah, noqa ni jayk'a warmis uyarinaychu tiyan nispa, astawanpis pay jinata parlaspa. José chaqmantapuni mana chayta uyariyatirqachu, chanta ajina Mariawan manaña kawsayta munaspa. Astawanpis Tata Dios imanintaq Joseta? Warmiyki María, ama manchachikuychu payta apamuyta. Ah, pay Espíritu Santo nejta wisallikun. Chanta noqanchis ajina imatapis tarispa. Ah, ajina wakin kutipi Tata Dios mana creespa. Chanta supay ima sonqo Tata noqanchisman qowanchis. Ajina kunan kutipi mana yanapawasunchu. Ah, kunan kutipi mana atikunqachu. Kay ajinachu kanman? Ah, mana ajinachu kanqa. Astawanpis Tata Dios ajinata mana ruwanchu. Tata Dios mana yanapawasun chay pitaq yanapawasun? Astawanpis rijunchis. Ah, manapis atikuq hinachu kanqa. Uj killapis ah ajina ah iskay p'unchay faltajtinpis ajina kanan tiyan. Ajina wakin kutipis ajina suyaspa. Chanta Tata Dios noqanchis noqanchispi kawsashaspa pay llank'an. Ajinay tiempo pasajtin. Wakin kutipis hermanas hamunku wasiman chay warmi ah paykunaman willaspa imaynatachus kawsasqaykuta. Chaqamantapuni warmichayta parlashaspa. Arí, noqanchis chay kutipi ajina karqa. Chanta jina kawsashaspa Tata Dios ah, tukuy ima yanapaspa noqanchis ni yachakuytapis atinchischu. Chantapis noqapis ajina wisaymanta unqusqa kashaspa qhisq'un kilos ajinata pisiyaspa chanta San Mateo 11 24 ñawirispa ah ajina wisay apuritanta saniapuspa chanta kimchun rispa chanta wasimanta llakiypi kaspa chanta chaypi ashkha ñak'ariykuna kaspa astawanpis Tata Dios yanapawanchis ajina kusisqa kaspa chaynejta uj kuti kimchun chaypi tukuy ch'aspa tukuy mikhuna tukuy manaña karqachu chanta chay kutipi warmipis wisallisqa kashaspa unsuwan ah kusisqa kasharqani wisa ajina wisallisqa kashatin ah yaraqaypipis karqayku. Chanta warmiwan orfanatorioman rispa chanta directorwan tinkukuyta munani nispa. Chanta director hamuspa ah noqa ah noqa yachani ajina wawasman evangelio willayta nispa. Qan yanapawanki chay noqa or ajina wajchasman noqa willayta munani mana imatapis cobrasaykichu nispa chanta kay kay wajchas wiñanqanku chay kay pachapi paykuna chaqamantapuni imaynata kanqanku kay pachapi kawsaspa chantapis ñawpaqta mana tatayuq noqa ajinata Biblianejta willayta munani chanta director ajinata yacharikuspa chanta arí nispa. Ajina ashkha wajchas karqanku chanta paykunata chukurichispa. Chanta tawa p'unchay jina kusikuspa chanta ay chay wawas warmita uqllaykuspa ajina kusisqa tarikuspa chanta warmita kaykunata yachachispa mimika ajina pay sumaqta ruwaspa chanta noqa palabra willaspa. Chanta ch'isin kaqtin ajina mikhunata quspa mikhuna chamantapuni sumaq karqa. Chanta ajina kusisqa kaspa mikhuna nejta. Chanta ch'isinpi noqa evangelio willaspallataq. Chanta jina sumaq mikhuna wakichispa chanta noqayku chaypi mikhuspa chanta palabra willaspa ch'isikama. Ajina 4 kilómetros karqa wasiykumanta chanta purispa wasiman kutimuspa. Chanta astawanpis warmi mana sumaq puriyatispa chanta ajina karu purispa ay manaña kashanchu qhipapi ajina qhipakuspa chanta wisanwan ajina. Chanta q'ayantin rich'arispa chanta purispa orfanatorioman rispa. Chanta jina 4 p'unchay campañapi sumaqmanta kaspa. Chanta pastor iglesiamanta chaywan tinkukuspa. Ajina chanta wawasta yachachispa. Ah, nimatapis cobrasaykuchu nispa hina Biblia nejta yachachispa wawasman. Chanta watijmanta rispa. Ah, pastor. Astawanpis tukuy nispa ruwanapaj astawanpis ruwajtin. Ah, tukuy ajina mikhunata qurispa. Chantapis cantata Navidad ruwaspa. Chanta uj runa ajina uj runa karqa directora kay escuela Kim Chongmanta. Noqa chay escuelata no sumaqta riqsini nirqani. Ima imaynatataq qan riqsinki? Ah, manachu pastor Suchonri? Ah, pay noqata tatay nin. Arí, nispa. Ah, noqa chay orfanatoriopi campañata ruwani. Ah, arí, nispa. Chanta uj tiempo pasaqtin. Chanta chay escuelaman rispa, chaypi directorwan tinkukuspa, chanta ch'isin kaqtin. Chanta niwarqa mikhuq rinapaq. Ay, señor director, akunan mana tiempoy tiyapuwanchu. Ah, noqa q'aya hamuy munani mikhuq nispa. Ah, kusapacha nin. Chanta ajina retiro kashaspa chanta wawayta apaspa. Chanta uj restaurante cha vacaychawan chanta pastores churiwan ay sumaqta mikhuspa. Chanta mikhunata uj ladoman churaspa chanta Biblia kicharispa chaypipis evangelio willaspa. Ajina chanta khuskamanta kaspa. Chanta kay evangelio tiyaputin mayllapipis noqa kawsay atirqani ñak'ariykunapipis, phutiykunapipis, astawanpis aswan chaqamanta karqa. Tata Dios chaqamantapuni riqsiwanchis. Chanta ajina chunka watas, iskay chunka watasmanta Tata Dios ajina wakichispa chaqamantapuni chayta yachanchis. Chanta qayna watapis 2020 watapi kay onqoy COVID tukuy ajina ñak'arispa mana ni pi yacharachu kay pasananta. Astawanpis noqanchis kusisqa tarikuspa chanta 2001 watapi IYF ruwaspa chanta uj p'unchay anciano pay huchamanta llimphuchasqa kaspa chanta pay kay fundación ajina chay ruwaspa chanta anciano fun ay pastor imaraykutaq mana internet tiyapuwanchu chay iglesiapi ah noqa chayta ruwayta munani astawanpis mana yachanichu chay ruwayta ah chanta noqa nirqani pay ruwananta chanta pastor Jumboli chanta pay noqaykuwan khuska hamuspa. Chanta chay ah Gunios Misión chay sumaqmanta kasqa astawanpis mana ni pi chay sutiyuqchu karqa. Chanta chay suti Gunios Mission. Ajina chayta rispa. Chay ratumanta pacha qallarispa. Chanta 2001 watapi chay kutipi chanta IYF chaqamantapuni tarispa chanta empleado hamuspa chanta taytachu ah chay waynas chaymanta chanta noqayku mañarispa oficina chanta ajinamanta universidad chunan chay concurso inglesmanta ruwaspa chanta empleado imatataq IYF ruwan nispa chanta noqanchis Universidad Tuchan chaypi ruwaspa kay concurso oratoria chanta jinata ruwaspa chanta chay departamento waynaspata chaypi kaspa chanta jina pay cargo wicharinanpaj chanta pay kay transmisión internet niqta ruway munaspa aswanpis ni jayk'a ruwasqachu aswanpis mana yacharqachu imaynachu ruwakun chayta chanta pay rikuspa noqanchis qankuna yanapawankismanchu noqata ari yanapasayku nispa chanta ajina yachayta munaspa transmitir internet niqta chanta rikuspa imaynatachus noqanchis transmitisqanchista chanta nin kay mana atikunchu permiso orqhuna kay waynasmanta nin astawanpis pay noqanchis ñawpaqenchispi rikuchikunanpaq sumaqmanta uj killapi orqhuspa chanta jinamanta personalidad jurídica orqhuspa aywayewpa chanta kay tukuyta rikuspa ancha kusisqa tarikuspa chanta 2001 mantapacha kunan 2020 ajina 19 wataspi transmisión ruwaspa internet niqta chanta qayna wata corona jatarispa chanta tukuy chayqamantapuni online niqta wakichispa astawanpis kay jina niqta kay transmisión internet niqta chanta transmisioneswan tukuy misioneros tukuy pachamanta mask'amuychis canalesta chanta niychis kay servicio transmitisqa kananpaq chanta qallarispa runaspis asikuspa aymantataq transmitisunchis chayta nispa chanta uyarispa paykuna chayqamantapuni mancharikuspa chanta jinamanta qayna watapis transmitispa tukuy serviciota chanta qayna watapis otoñopi 655 canales ay chanta ajinata chanta yuyayniypis 90 watastaña kawsan tukuy imatapis yuyarikunay tiyan mashkhata ari 655 pay sumaq wayna kashaspi ari ajina kawsashaspa ñak'ariykuna kaspa chantapis phutiykunapis chanta wakin kutipipis ajina chanta runaspis contranpi uqharikuspa Tata Dios aswan hatun chaymanta Tata Dios yacharqa COVID-19 chayamunanta chanta noqanchis transmisiones yachachispa noqapis ajina entrevista ruwaspa uj periodicowan chanta pay mancharikuspa transmisión internet niqta chayqamanta 2001 mantapacha noqa kayta ruwayku nirqani chanta anciano Chumolin paypis sumaqmanta tukuy ima wakichispa pay mana noqawan nima nirqachu imaraykutaq pay kusisqa jinanaq pachaman rispa ay noqa jina chanta phiñakuspa ancha sumaq kanman karqa pay kaypi noqanchiswan tarikuspa aswanpis pay mana rirqachu munaynin niqtachu aswan ñawpaqman paywan tinkukusunchis chanta kay hermano Chunmoyun paypis uj ch'isi noqa Keniapi kashajtin chanta warmin waqayta qallarispa noqa niqpi ay pastor José manaña samaqinchu nispa ay hermana imaraykutaq jayna kashanki ama llakikuychu chanta hermano Chonso pay mana rinraqchu hanaq pachaman chanta yuyachakuspa paykuna purita hospitalman rispa ajina purita qhawarispa chanta yuyacharikuspa chayqamanta anciano Chumolin hamuspa maypicha ñawpa iglesia karqa chayman chanta ajinawan huchamanta llimphuchasqa kaspa chanta pay iglesiapaq llank'aspa chanta uj tiempomanta Ah, hanaq pachaman rispa Tata Dios chayman chanta nuqa kusisqa tarikuspa chanta yuyacharikuspa. Ah, Tata Dios yachan mayk'ajchus nuqa apanawanta chanta huchamanta llimphuchaspa. Ajina iglesia nejta llank'aypis. Chanta pay yachakuspa iglesiapi ah uj presidente empresa karqapis hermano Chonsuño paypis. Chanta hermano chay kutipi ah pay ajina qayllamanta kaspa. Chanta kay purista yacharqa pay t'anakunanta chanta waj warmiwan khuskachakunanpaj. Chanta chunka horaskama chaypi suyaspa, chanta chunka horas wasiman kutimuspa, chanta evangelio payman willaspa. Chanta jina uj sumaj yachaspa. Ajina uj p'unchay qayllaspa, ah, uj killaña mana llank'ashanichu nispa. Ah, imatataq qan ruwanki hermano John? Ah, noqa arquitectura kani nispa. Chanta Degupi, ah, salón de culto ruwaspa chanta. Ah, uj kamachita mask'ashayku nispa chanta hermano Johnson, no? Ajina pillapis tukuy ima kuyuchispa. Chanta hermano John. Ah, khuska rispa. Aswan manapis qusaykichu. Ah, qolqeta aruspa chanta chay hermano. Chayta uyarispa ancha kusisqa tarikuspa. Ah, paqarinpi pay Tata Dios ñawpaq mañakusqa nin. Tata Dios. Ah, arroz manaña kanchu. Ah, qolqeta qoy arrozllapaq. Aswanpas noqa llank'arisaq. Ah, chanta ajinata Tata Dios yanapas hermano chay chay kutipi llank'aq rispa Teguman. Astawanpis kusisqa kaspa. Karqa uj runa ajina cheqanta ruwaj. Chanta ah, pastor munakuy tiyapun imataj nispa. Ah, techota noqaman saqeway imaraykutaq? Ah, aswanpas mana ruwayta munaspa naninchisman hina. Ajina chanta kaspa, ah, Tata Dios. Chaymanta mana chayta creey atispa. Chayamantapuni qhawarisa. Ajinamanta noqanchispis ah, Salón de Culturas Incheon chaypi. Ajina hatunmanta chanta chaypi. Ah, kusisqa kashan kay pa hermano Johnson. Ah, rinachis nispa rikuyta munarqani. Ah, chanta kusisqa kashan niwan. Ah, watiqmanta ruwasunchis. Chanta pastor. Ah, noqayku mana. Chay kikin ruwasayku chayqa. Ah, uj runa ashkha qolqepis. Ah, astawanpis mask'ay munaspa chanta iglesiapi yachakuspa. Ah, phutiño paqinpi pay llank'aspa. Ajina kusisqa kaspa chunsuño ancha kusisqa. Ah, ajinata wakichispa. Ari imallapis pasanqa chayna ñak'arikusaykiñachu nispa. Aswanpis iglesia niqta llank'aspa hina sumaqmanta. Chanta hina escuelamanta ah warmi ah pastor manaña qusay samaqinchu nispa imaraykutaj hina kashanki nispa. Ah puritata. Ah chanta hinamanta hamuspa. Chanta ah ancianos, pastores. Ajina ashkha runas kusi kusikuywan. Chanta noqanchis qhawarinchis chay Tata Dios bendecispa paykunata. Chanta jinamanta Tata Dios yanapaspa paykuna Tata Dios servinankupaq. Chanta anciano ah, payta kachaspa Keniaman. Ajina chanta wakichispa chanta imarasqa chayrakun chaytapis runaspis Africamantapacha mana tukuy yachankuchu. Chaymanta ah ajina huk campaña wakichispa chanta anciano sumaqta predicaspa ah mana ni pi tiyapuranpis chaywan llank'aq rispa. Tata Dios qhawan kawsayninchista. Ajina wakinkutipis ñak'ariykuna tiyapuwanchis chay. Pay yanapawanchis chayrayku kusisqa tarikuspa. Ah, kuraqña kanchis. Chanta yachakuspa chaypichá kanqa nispa. Ñak'ariykunapis kan chay. Ajina unaymantapacha Tata Dios yachanña ñawpaqmantapacha. Chanta hermano Chinsuna pay wañupuwaqtin. Ah, pay waynaqa imaraykutaq apretarin ajinata wakin kutipi yachakuspa. Ah, Tata Dios qhawanña mayk'as apasunanta. Ajina Tata Dios servispa chanta ah, kawsayninta. Chanta Tata Dios wakichispa chanta chayta noqanchis rijunchis noqanchis ukhupi tukuy ima Tata Dios ruwan chay musphanapaq hina. Tata Dios nin Mariata. Mana jinatachu llank'aspa. José María tonchita munaspa ah uj wawin churin tiyapunqa Jesús sutichanki nin. Pay huchasninta llimphuchanqa kay pacha tukuy runasmanta. Ajinamanta chanta ñawpaqmanta willaspa. Chanta hina sumaq kashaspa ah chanta utiman Jesucristo chimna chay tupinin ah Egiptoman rinanpaq. Chanta Herodes hamun chay Jesús manaña Belenpichu kasharan. Ah, qankuna mana Tata Dios yuyatinkichikchu ñawiykichiswan. Mana rikuspa imatas Tata Dios llank'an chayta. Ah, Tata Dios ruwan ajinata nispa. Astawanpis chay tukuy imata noqa rikuspa. Imaynatataq yachasunman kay COVID-19 hamunanta? Ni yuyachakuspapis. Ajina entrevista tiyapuwajtin chanta periodicopi mana orankutaj. Imaynatataq qan wakichikuranki kay COVID hamunanta yachaspan? Ah, tata Dios ruwan 2001 mantapacha transmitispa internet nejta. Imaynatataq kay tukuy pachapaj? Ah, hina yanapaspa. Ah, chanta chunka organización. Imaynatataq ruwarqanku? Ah, hermanos, misión buenas nuevas kananmanta. Ah, ñawisninchis kicharinachis. Mana noqanchis chayrikunchaychu, astawanpas manapas rijunchischu. Ah, chay tata Dios yanapaynawanchis llank'ashan chay rijusunchis. Chanta kunanpis, ah, chunka runas aynamuspa. Chanta yacharikuspa, ay, musphanapaj hina. Chanta hina sillasllata qhawaspa. Ah, chayqamantapuni parlaytapis atispa chanta qankunata chukusha rikuspa, ay, kusika hinata rikuspa. Ajina watas qhepapi tata Dios kayta ruwaspa, tata Dios yanapaspa, chanta jinamanta munaspa, yuyarikuspa qankunamanta. Ah, musphanapaj hina. Hermanos, ah, wakin kutiypi ñak'ariypi tarikuspa. Ah, yachankichu imatas tata Dios nisunkichis chayta? Ama machachikuychu nimamanta nin. Ah, hinata Jesucristo nis imaraykutaq? Ah, noqa. Ah, creechis chaypi nin. Chanta ñak'ariykuna kajtin mana ñak'arisqallachu kaspa chantapis creespa nimamanta llakikuychischu. Ah, manapis ñawiykichisman hina rikukunchu. Ajina kusispa. Ah, noqanchis Jesucristo nejta. Ah, ch'isipis tapurispa noqa. Ajina ashkhayaykuspa. Qaynapis. Ah, niwanchis 4600 payhina qhelqakusqanku nin. Chanta febrero tukuych'aspa. Ajina ashkha pastores kashaspa, escuela de teología yaykuspa. Chanta ajina 200 runas hina kaspa. Chanta huk semanapi chay evangelio willaspa. Mana Estados Unidos llachu. Chanta rikuspa fotos Brasilmanta. Ashkha runas wañuspa COVID nejta, chanta runaspis purispa, ajina qonqarikuspa makinku harispa. Chanta hina mañakuspa. Paykuna COVID-19 nejta suñak'arispa. Chantapis ajina kusikuspa. Chanta hina entrevista wakichispa. Ah, chanta jinamanta tarikuspa. Chanta chay última entrevista tiyaporqa chaypi. Chanta entrevista entrevista nispa, ah, qan k'achitu kanki nispa. Chanta noqan ay qanmanta yuyarikusaj. Chanta tukuy runas Brasilmanta ajina suyaspa. Chantapis documental apaspa. Imaynatataq ay yachankis kay hina kasqanta chanta wakichikunkichis ninku. Ah, tata Dios kay yanapawanchis. Samsung, ah, paykunapas sumaq fabricaspa. Mana es asuntosllachu chantapis anciano hamuli imatata ruwashan. Ay, imaraykutaj mana chaymanta rinkichu nispa. Ay, llakisqa kaspa. Chanta ñak'ariypi kaspa Tata Dios yuyarikuychis, ama llakisqalla kawsaychikchu. Tata Dios ama llakikuychikchu nimarayku nin. Tata Dios ruwanqa nin. Tata Dios qhawaychis chaymanta. Ajinata kaykama.